Muy buenas chicos, bienvenidos como cada semana a este canal. Hoy os traigo un mantenimiento de un Acer Aspire 5630. Vais a aprender a cómo realizar un mantenimiento a este ordenador de una manera muy sencilla y únicamente con un destornillador de estrella y un poquito de pasta térmica. Entonces vamos con ello. Primero vamos a quitar la tapa de abajo, esta tapa que os estoy enseñando. En este portátil le faltan dos tornillos, que así que bueno, vosotros tendréis dos tornillos de más, pero no tiene mucho misterio, ¿vale? Entonces bueno, vamos a ir quitando estos tornillos y veréis que se hace de una manera muy sencilla y muy fácil. Deciros que si notáis un poco de calor en el portátil, notáis que tiene temperatura bastante excesiva, sería bueno realizar un mantenimiento y fijaros que este es muy sencillo y más o menos en menos de cosa de un año realizar un mantenimiento a este portátil, ¿vale? Porque encima es que se hace fácil, no tiene mucho misterio. Bueno, fijaros que este tornillo que he quitado, el central que estoy enseñando en ese momento, es mucho más pequeño que el resto, ¿vale? Si os fijáis, los demás son más alargados y este es más pequeñito. Tenedlo en cuenta y dejarlo bien localizado para que luego a la hora de montar no tengáis ningún problema a la hora del montaje, ¿vale? Porque si metéis un tornillo largo en un sitio que va pequeño, os podéis cepillar algo. ¿De acuerdo? Bueno, ya hemos quitado los tornillos y con una palanquita, un destornillador, tiramos para arriba y saldría la tapa. No tiene mucho misterio. Bueno, aquí ya tendríamos al descubierto el disipador con el ventilador. Así que fijaros que este es muy sencillo, no hay que armar mucho pifostio. Yo creo que es uno de los portátiles que mejor he visto para realizar un mantenimiento. Y únicamente tendremos que quitar los dos tornillos ahora de estrella. Igual que antes son de distinta medida, así que prestar mucha atención. Y no os confundáis, lo veis, este es un poquito más pequeño y el que voy a quitar ahora es mucho más largo. Entonces tenedlo en cuenta a la hora luego de montar, no equivocaros, ¿vale? Entonces bueno, lo bueno que tenéis este vídeo, que ya con este vídeo ya tenéis una guía a la hora de montar para no no os podáis confundir. Entonces bueno, ya quitas esos dos tornillos y ya saldría el ventilador. Únicamente tenemos que tirar para arriba y soltar el conector de la placa. Sale solo, no hace falta. Fijaros toda la mugre que hay en el ventilador, fijaros, ¿lo veis? Pues esa mugre se va acumulando y el ordenador no puede disipar calor. Entonces, ¿qué ocurre? Que quemamos nuestro portátil. Así que fijaros que esto se hace en 5 minutos. Podéis hacer un mantenimiento vosotros mismos, que no hace falta mucha historia. Y os podéis ahorrar que os estropee que se os joda el portátil. Vale, bueno, una vez quitado el ventilador, le pasamos un poquito con el cepillo. Y ahora quitaríamos los 4 tornillos que sujetan el disipador. Entonces, bueno, si os fijáis, vienen numerados del 1 al 4. Yo en este caso voy a empezar por el 4, luego quitaré el 3. Bueno, aquí el orden para la hora de quitar tampoco influye mucho, influye más a la hora de montarlo. Entonces bueno, vamos a ir quitándolo, en este caso 4, 3, luego me va a hacer paso al 1 en lugar del 2, pero bueno, ya para desmontar no hace falta seguir la metódica esta, es más importante a la hora de montar. Entonces bueno, quitamos los 4 tornillos y en algunos casos, en algunos portátiles notaréis que está muy pegado el disipador al microprocesador. Entonces bueno, tampoco tiréis en plan bruto. Si veis que os cuesta en exceso, intentar meter yo que sé una espatulita entre medias para despegar, pero vamos, debe de salir con facilidad, ¿vale? Como lo veis, tirando un poquito para arriba, sale bien el disipador. Ahí si os fijáis en la parte esa de la derecha, tiene una especie como rejillitas. Ahí está la pasta térmica que hay que sustituir, porque con el tiempo se seca. Fijaros que estoy pasando el dedo y no mancha, y debería de mancharme, porque las propiedades de la pasta térmica debería de ser un poquito más acuoso para poder transferir el calor al disipador. Entonces si está tan seco, ha perdido esas propiedades y entonces no está funcionando bien. Bueno, ahora se va para limpiar los restos de la pasta térmica con un trapito y un poquito de alcohol. Se pasa, ¿lo veis? No hace falta empapar en exceso el trapito, lo mojáis un poquito, quitamos los sobrantes de la pasta térmica que haya caído. Si os fijáis, hay trocitos secos que han caído alrededor de la placa. Y vamos a seguir limpiando ahora los restos que hay en el borde. Fijaos que ahí todavía hay pegotazos. Lo suyo dejarlo lo más limpio posible, para que a la hora de poner el disipador, ahora también limpiar la parte donde está el disipador, lo veis en ese lado que también está la pasta seca, puedes limpiarla con un poquito de alcohol hasta que quede limpio.
En el chip gráfico es exactamente lo mismo. Lo suyo sería que una vez que se cambie esto, que se cambiara la almohadilla térmica que lleva el chip gráfico. Pero si no tenéis, bueno, podemos salir del paso echando un poquito, una gotita de la pasta térmica, ¿vale? Como estoy echando aquí, muy homogéneo a ser posible. Hay gente que lo aplica y luego con un papelito lo extiende, pero bueno, más o menos de esta manera, si no os pasáis mucho, debe ser suficiente. Con que lo que extendáis de manera homogénea, daros cuenta que en el momento que se pone el disipador, al aplastar se va a extender todo de manera uniforme, ¿sabéis? Entonces, bueno, tampoco hace falta, con que quede bien homogéneo. Ahora en el momento que pongamos el disipador y apretemos los tornillos, se extenderá de manera homogénea. Muy importante tampoco pasarse en exceso con la pasta, porque echarle demasiada pasta térmica podría provocar todo lo contrario a lo que queremos, que sería transferir el calor al disipador. Entonces, si le echamos mucha pasta térmica, impediría transferir el calor. Entonces, es muy importante echar lo justito, echar un poquito, pero sin pasarse. Ahora sí, seguimos la metodología siguiendo la numeración del 1 al 4, en este caso es el 1, ahora pasaremos al 2, que si os fijáis va de manera diagonal, casi me equivoco y la pongo en el 4, pero bueno, voy a seguir el orden, el 1, el 2, 3 y 4, apretamos los 4 tornillos que sujetan el disipador al procesador. Fijaros que vamos a realizarlo de una manera muy sencilla y sin muchas complicaciones. Hay otros portátiles que tienes que armar la de Dios. Tienes que quitar la tapa de abajo, que va sujeta con unos tornillos que están debajo del teclado, tienes que quitar el teclado, en fin, que tienes que montar un pifostio que a mucha gente le da miedo meterse ya mucho más de 5 tornillos. Entonces, bueno, una vez hecho eso, ponemos el ventilador en su posición. Acordaros que los tornillos, hay 2 tornillos y los 2 tornillos que lleva son de distinta medida. Quedaros con la copla de dónde va cada cual. Entonces, bueno, primero vamos a poner el ventilador y lo conectamos, porque no sería el primero que pone un ventilador y se le olvida conectarlo. Así que lo primero que hacemos antes de ponerlo es conectarlo a la placa. A veces, como son piezas muy pequeñitas y si tenéis dedos como longanizas, os va a costar un poquito, pero bueno, ahí está conectado. Lo posicionamos y ahora pondríamos los tornillos, ¿vale? Este es el más pequeñito y otro que es más largo. El pequeñito lo ponemos en la parte que da más al borde, a la parte superior de la imagen, según estáis viéndolo, y luego el largo en la parte de abajo. Aunque veáis que ahora mismo baila un pelín, en el momento que se pongan los tornillos de la tapa ya se terminaría de quedar bien enganchado, ¿sabéis? Entonces, bueno, ahora se pone el tornillo y ya quedaría sujeto, ¿vale? Ahí veis que queda totalmente sujeto con los tornillos que lleva. Bueno, una vez hecho eso, colocamos la tapa. Fijaros que es sencillo. Si habremos quitado, quizás no llegan a 10 tornillos en total. Bueno, a lo mejor 12, pero vamos. Que fijaros, aquí fijaros que hay unas patillas, unas patitas. Entonces hay que colocarlas primero y luego presionar hasta que encaje perfectamente. Y únicamente es poner los tornillos. Así que fijaros que de qué manera más sencilla hemos podido realizar el mantenimiento. Y nada, poco más. Aquí, como ya veis, esto no tiene mucha historia. Fijaos en lo que hay. Ya había un tornillo más pequeño que va en el centro, y el resto, que son más largos, van ahí ubicados en las diferentes posiciones. Si os habéis quedado con ganas de más, sabéis que hay en el canal más de 190 vídeos. Echadle un vistazo y os animo a que os suscribáis al canal, porque de esta manera puedo ayudar a más personas, ya que mis vídeos quedarían mejor posicionados y saldríamos todos beneficiados, tanto vosotros, ya que podría subir vídeos que a vosotros os sean interesantes y os sirva, como a mí, de hecho, de poder subir cosas y llegar a más gente, ¿de acuerdo? Entonces nada, os animo a que os suscribáis, a darle un like a este vídeo si os ha servido de ayuda y a que lo compartáis en vuestras redes sociales, ¿de acuerdo, chicos? Nos vemos en el siguiente vídeo, hasta luego, adiós, chao, chao.